Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin? Social mediat asó de tarálla riya. Te tarálla bóli yiántun Channel 24, ziba uggúa channel asé. Íbar hotá hóbor aní diyón, baçí, hóbor gan baçí. Kintu ze hodún Bangali báiyain asé, komentor mazé lekédde, leká hín mor híyale zodi ták gorí dile duniyar e matá de e matá óibo. Hé duún Bangali báiyain de lekédde. Fottíkkán komenoré fori saiyí. Tokoriban ehón 800, 850 foijjonto ói falla komenor leikké de. Aró lekát asé. 850 maincé e link gánor mazé, e hóbor gánor mazé lekédde cúde ekkán hotá lekédde ki, Hafez Ataullah Jonuni hoóde híbaré eidi félo. Ki hoóde? Hafez Ataullah sáb zibá asé híbaré eidi félo. Aró kessú kessú Bangali báiyain de lekédde ki, ibá uggúa Musolmanor híru. Rohingya zator Musolmanor híru. Héndilla yó lekér. Hétolla social mediar mazé ze báiyain asó, ó báiyain ól, yar age yó maná goijjí añí, añí hámica maná gorír yiántun 2-3 din óiye. Ze Rohingya gín social mediar mazé abas dór, lekáfora gorór, onoráre Allar waste onoráttu fotát dóri añí ekkán jinis saidde ki, honó uggúa Bangladecór dipartmentoré, honó uggúa Bangladecór fablikóre onorá ethék hoóde jiníccán honó hálot nogoijjó, mor báiyain ól. Kiyólla? Añára dán gorí ethék gorí, kiyólla? Añára fori nozani de hétolla. Añára Rohingyattún elóm hoóde beci hom. Hóbor gán fúni, hóborot mazé zendilla hoiyé, añára hé bafe ethék gorí zaigói, galali gorí fari, ze torika loi óibo kena, añára ethék gorí zaigói. Kintu komenot ki lekédde yían añára nobuzídde hétolla bóli, hóbor híanor duara Bangla hókumot óite, fablik óite beggínoré ek cétta bezziti gorí galali loi. Ó báiyain, fura Rohingyaré hoiyúm, Allar waste, Allar waste. Onorá honó uggúa Bangali báiyoré, honó uggúa Bangla hókumotor dipartmentoré onorá ethék nogoijjó. Itará ze bafe lekér, zodi añára taráre zodi ethék gorídde óile gunágar óiyum, Allah añárálloi naras óibo. Bas, ethék goijjé híba uggúa alok hotá. No? Héçe bútore kessú táit fare, lukaiya kessú táit fare, ba tákuk no tákuk. Hókumotottún zimma asé dóri ba dóijje. Kintu Bangladecí fablik báiyain de ze añára fura Rohingyalla lekáleki gorér Bangladecór hókumotor hañsé. Yiánor cúkuriya añára zindigit, zindigit forai no faijjum mor báiyain ól, ó Rohingya zati báiyain ól. Azi añára fori no zani de yíanolla bóli, Bangali báiyain de añáráre ki modot gorédde? Hon mosibotor ottór mazé añáráre modot gorédde yían añára buzí no faridde hétolla bóli añára ethék gorír. Aziya Bangladecór fablik báiyain ine eén thaimot modot gorér, ze thaimor mazé 2017 mazé fura Rohingyare zaga diyé Mogor zulumottún basibálla. Híyattu aró hótora halot ehónor thaimor mazé zibá soler. Añárar zibár uggúa matár tasóre dóriyaré dóijje de híanolla bóli, añárar uore ze halottán Óito. Mamala híyan 2017ttú aró dhabol ke dhabol Ruáingar uore zulum aitó. Kintu híyanor mazé hoówa Ruáingaye mukabela gorér. Ó Ruáingar zati báiyain ól, insaniyot no háraiyó. Ruáingar zatiré hoiyúm de, insaniyot hóde yían no fóraiyó. Aziya endilla musibotor ottór mazé hoówa Ruáingaye lekáleki gorér, modot mager Bangladecór hókumotottún. Suk dahá de hoódde no né. Kintu Bangladecór fablik báiyain de 1000e 1000 zone Ruáingalla modot mager Bangladecór hókumotor hañsé. Endilla musibotor ottór mazé, ó báiyain ól, zodi añárar amissá fúrai giyé yián hoilé, fura koum fúrai giyé goi. Héndilla musibotor ottór mazé nizor zator modot no fair. Modot gorédde híin hoó Bangladecór elómdar ókkol, ziín alem fathi asé tará ókkol, ziín amam báiyain asé tará. Mutamuti Bangladecór foittóggua zate modot mager, mehénnot gorér. Zodi héndilla zatoré añára zodi bála bura hoóidde óile báiyain, bicí gunágar óiyum. Allaré dhoro. Buzí no faródde óile gurúfot fusár loiyó. Hóbor yiánor mazé ki hoiyé ar komenot ki lekér Bangali báiyain de, héen hoi fusár loiyó. Onoráre buzái dibou. Allahe, háire afsús, insaniyot hóde yián bicí boro ziníc báiyain. Bangladecí báiyaindór bútore hoddúr insaniyot asé dé, hoddúr Allawala báiyain asé dé, e musibot ibár mazé dekí deriya. Házare házar, ekzon uná zone no, bolke bec dóro. Házare házar zone Ruáingalla mehénnot gorédde báiyain. Sóbut Amir sáfor duara faidde. Age age añára gollot báiffilam no báiyain, musolman. Age age añára gollot báiffilam. Ehón zettót añárar ekkán hádesa óiye, e Bangali zat hóde Bangali báiyain iínottú Ruáingalla hoddúr ador de, hoddúr muhábbot de, híanor forisó yá faidde. Ó báiyain ól, hétolla hoóidde Allar waste Bangladecór honó fablikore, honó hókumotor difarmenore onorá bon nozore nosaiyó, ethék nogoijjó. Allar dórattú hári nofaribá honó Ruáinga. Héndilla mehénnot gorér. Cúdu Amir sáfore dibolla. Kiyólla Bangladecí, ze duggún Bangladecí asé, tará hoi faijjé dé, e añárar Ataulla sáf no tákile duniya yiánottú Ruáinga hótom ói zaibou dé yián tará zani faijjé. Tóile yián tará buzí faijjé dé kiyólla, tará Allar Rosúl siné dé hétolla mor báiyain ól. Hétolla hoóidde Allar waste, Allar waste. Bangali honó báiyaindóre Ruáingar zate ethék nogoijjó mor báiyain ól. Beci mehénnot gorér. Házare házar zone mehénnot gorédde Ruáingalla. Aziya 60 lak, 70 lak Ruáinga asé. Gom 100 maincé mamela yiánor mazé matedde nái, elómdar ókkole. Hétolla hoiyúm báiyain, Bangladecór hókumotolla de, fablikolla, ei Romzan Córif ibár mazé hañdi hañdi dua goró. Itaráre yá ki insaniyot diyé, musolmanolla ador muhábbot diyé, aró beci gorí dibolla. Allar hañsé ei Romzan Córif ibár mazé hañdi hañdi, sólator tosbih nuwás fori, hañdi hañdi Bangladec decólla de, Banglar zobinolla, Bangladecór mazé zeto dhoilla ze duggún musolman asé, foittóggua musolmanolla dua goijjó báiyain. Allaye beci ehsáni gorér, beci ehsáni gorér.